Hai Navy Mumbai Kims Hospital hinai kaisara hospital Ayurvedic hospital manka aro naitole singor phaika phainai diri kono admission khlai regra kha borok yasa khabono treatment khainani bagui kamse kam Navy Mumbai Poilano Pile Song Music Channel no haina hailam sogo norok jottono norok nugui mankana munai sonjona Mumbai thangai sogoi kha o sakango norok video nugui mankana tabo khe sini munai sonjona Mumbai thangai King Hospital o kaisa ayurvedic ni o jaga o thangai admission ongkha norok nugui mankana update munai sonjona no treatment khaini bagui borok ko sikha bini mama tamo kok saka norok kisasa video clip khlai nai di Hai Navy Mumbai Kims Hospital hinai kaisara hospital Ayurvedic hospital manka aro naitole singor phaika phainai diri kono admission khlai regra kha borok yasa khabono treatment khainani bagui kamse kam Navy Mumbai hospital bung ka hospital bung Kims Hospital engai bono per day 20,000 nanguta bono private to bote naraka abata da bono bote khlai regra kha jate bini treatment thun hinai angka abon bising ba ko bosoli tongo tata bosoli tongo 28% bono rokhnai bini report tamo sa saya abato khlai phainai oro komtinyo bono tata o tama khe telangoi bono gi phaimano ta repeat oro angkai ang to tini thansune ago tabaga ani jagawa sine kharok sate ko tako ani tako lan sagama kolayo bono tui phaikani jago tongnai angkai sini tako rajo ko thangpaisna Bangalore angka abato oro bina ama babu bisimano tongmano samani ba orom tongmano saimano abon logi asem abato thangra sinai angkai tinin jarate apsuna update bini oroke tamo kemo dar jangai nya tam kemo dia por oro ayurvedic bithi use khlainai angkai nini therapy koba therapy ko asama oroke haman haima tongla abotabo ishoni thanita তাও যেত বড় তো ইয়াসাখা বড় তো চেষ্টা খাইনে 15-20 দিন বড় বসে যদি ইমপ্রুভ খাইমান বড় সাহন নাই ওকে আসুন ওকে হসপিটাল